Tini June talni ba salmari cha sal chini daily kokton ne mangpiliwa basai bihik no kagai kalangmani mangpili kasai phaikowa koktoma o chung saimanka o mangpiliwa norok nugui tongmani bini mung Sunita Sangma Bufa Nogendra Debburma bumani mung Uma Garu Debburma pheba buma bufa korei bo cherai bono yakar kalangkha thai thangjabai kha o Sunita Sangma no khuai basaibari Gopalnogora amsaini Nirmal Debburma mungoi khoroksa chala bono hamjagai Sunita Sangmani nogo kaijangnani hinai thangai tongoi mani yagolo Nirmal Debburma ni bota bono rotogoi thangai nai phaikya kifile Sunita Sangmani nogo sogoilia haini bagai tabuk Sunita Sangma para botoni jagleya bini toisongbai somasni kari horja kahini sawo botabuk it bataroko samung tangai joton bari notun bazaro sachungno nokbara tongoi tongjakha aboni bagai tipramo thanthane chubachu samka o Nirmal Debburma kicha rotogori dehinai phaidi sung bini khukti bo dadak sidak pati morongna sung saima layana tipramo thano koyo ani bosaino tubui didi naitui kicha didi bo nok ni thangmani ek sapta dui sapta ka kol rogi chika kol rogi ya kicha kol khaidi nei to ang Sunita Sangma ani bosaini bumuke Nirmal Debburma bo anna namani bo ninoke parake abo basaibari kuai basaibari Bhubanogoro ar ani parake nutun bazar sedamnal ang kaisa bono namani to tapuk nokbara to nokon mungsa to noi thangya chaya nunge ke to mo kono kosto ke ang tipramo thano koyo jani ani bosaino tubuiri dihne nai tugui aro bo ano namani sigang pru parao tongpru ama babu je nogori ngoro tongpru to ang tongmani bo bihik tongpru se ano nawu te angle kahapke bo sia bori problem abo ano dompiro diwi se nawu tabule thui tangi bo yakari hinman tabu yakari bompi ke thang pru walai bulai kre boni darano ang porkhai ko songranti pru bon dada songoro beran thangpuro bon otlango bon dada bike nawe nana khai tino odeklamani te khai ka boni batni sumbonek maya khlaika bon dada noke disarang tabo jamdi habja e bono samani angpur bono kol khaiman ta nele ta nini munai no bikong tutu ta masa bipai thepai nahi ba aro nungku buri pastor pu siklani rok nisukang Debo bon darahino busamang ini buman tananai anti hinano aro bisri sinal khanki aku dirokine kuduka angka nang tan anti hin banona musu siniya kudu hinka nono bitong tude tan bure kuno nang dano hin anu munai no jani munai no te nokbara tin kumbata khadamalo kasha wan sapara worto nokbara te bo nok maliko darabapinu no tabu gobor inogo nang tabu je kok sabu inogo no tumu borong nogo kuroi resona sangja bori nog gana boni nai datuma boni busani mubalo tabuk haru guang aro bohin kano bon dara nin dara nungbe koksare kohini dika boano hamya koksu bon dara ani busai no emneke mungsanginya bosano sinal khanki rohini putu go ani kokuma shirani ani songkaro tumana kompi shibo anto janonte putu aro boni dara no dara bol khaimani koni dara boksani ke boni munai bele boksai ani bustama boltani dikha horo te nok malik rok bai nol lutu tumi to mobile te ansaka bono ni dara la no hino tamasa ni oro 76 class pori puguru ababai thepai ni hini sawo bo bi to jamde neng dani dara no sawo ti ko haprena atudi gore atudi neng thangdi angono kibu kuna no thangsina or ko sawo ang saka ade neng dara ni ko na domdi kata no ko ulo thaksaika ang koro puguru mobile charge khai tawse ko khai kata to ulo maksaika thamoi bo ang puguru horo mukli thangpuro or no bana ulo tantu te mukli thangpuro ulo bo tumakara bon dara bai ko saka lepina ekon tamokon ko sadak malik bonuk jak tuma salai sia ngolai rirok packing flight jon ke thanga bon dara aro hina no bonte ano se buroi 6 7 no puri borong se bi tong puri no khai ang bai pui thango to bagai thango motong pui thango
Ara ani monaini bagale sebeno pure bono se thabarina o bobrok thawo ara ani busaide thangka pura 2 saptah tini rod o robibar bitan thake pura obong naikha 2 saptah naikha asi kota tari raslo ini 5 tarik kha nagare tabu ko obong khayako tabu ko kol khai ko ano kisha ko juga kurano kaham da kurun da mai masa dobu ko kol khai na juga tu boslaya ani ora mobile lo selamai baki booking ke dukani mobile kita ro ko selamai na kasim ro ko talba ke booking ani busai be bosa ini ani busai no kol khai ke je mobile receive khaya 30-40 ka buni mobile ko tu tabu kol khai ke maya na nge se ba arwati wani kol receive khai ke bortoman ino ang tong ni ano na ani karon kuno di ang tan ni no ta nang tan ano ya kare sang ko ina naya sinaya o yang sada ning ano tuba karon nu ki bangka ning ono tuna nasi di abo di kubang pairi wo abo nasi di nu kintu bo ano nama kang sa di ro pairi pan jai mang itu bo ro pairi aku de to bo ano abdi nu ang san mani wo bo no ko thang kan san mani ta ano kaisa jingno mas paro kaisa di pairi di mani asik noko rang tong ko pairi di mani ta o ano asik bo odika te da bo no asik ko khanani ho abono bon darana tuma saha bon darana tuma saha ka ani dukkan wala kok saya bon darabai ang kripusi yang kali lama rawat hai kok sawo arbon bati ba ang kok saya boy si kok sawo tuma kok saya bo bang sia ani busai bo nama no je ang bo wala ya bo nang pino ini bo ripi ini bo nama ya bo nije nok ni ko bihik na ka kipka anu na woi omdi paston da busu burina ka paston da toidona bo kan saime jak nawo bo no sawo bo ni samana mote kok nawo no sawo aro bo anu no je ar bon darane no kol khake kita ani busai nirmol no kol digai dinke bo tumani no ano sala sinang piyana tan kol khaba asli gore asli lakchine chini paro ningni busai na nama thage no kunasi buri nai omdi no te ako inga angke kisha angke buri gira dinke buri ya ani amake babu ke devoma ama babu kure ang kuithangka kisha kipra mokana help sanu kisha ani bage chubajak dia ani bikra boro ba bian thang to no prokure no paratongo bo anana kha bo nawe ang bai amti noi 10 mas rok tongoi khibi thangka ang tuma khaijana busamang no nawe ani uklok biskan ke kure bono nawe na ani toisong no ano to abo paluk mani chirai ni ani toisong no paluk boro bono nawe ni no boni bagane somas ni baireng kha ang tuma khaine ke nora thuni saito sanmaya abo ni bagai kibra mothano chubaja gota che chubaja dihine aro ani busai tabu kuisarang tawo bon dara boro na tamri habitong tawo bon no kol bon dara phage ani baireka ani busai no kol phage ni je abo income kortino age income korin ye puro kol khaga ko receive thaya se chubaja angano no koyo aro ang tuma khaine khaye wamsi ang nije chitabu nok baro tongo nok malik maya nangai ano nok munse tunda ulda berma moso somke bo mani kuning ke bo je kune ekta dokan ange nok malik ulta ano chalu bo munse nok to ni thanya ang sabo bai tongnai bom ke sanai bom ke chirai mangno palu no bo sang tinta wana suka ani busai no ang tawase sanu ipnoi bo tuma bo karol punu to ano tani ya kare thangna bono munsa inka dana hinya da bo karol punu to abo ni darane hino omti ama hamia haramang hino bo bon daro poman sakit punu to ang tuma khaja ang onai ngka ঠিক না ang age সংসার লাগে ani chirai mangi to mane age ni সংসার niche aro ani সংসার ani age ni busai bai cinta kleka somasano kaklai ja borong ama juripana 4000 10000 sampai 4000 lika te amdi se kaklayu ar ulo ang সংসার kleka nirmol debor mano se jubajak dita norongbo ang tapo batao se samu khlai tongo mungsa gerei dibono samu khainu gya ani toy kaham hame ke bonayu bono nawi no ani ano somasni baire tini garunium somasni baire klai ang tapo tuma khlai na no kure mungsa kure ani oklok buskan ke kure ang mai ma tong da ma te abo juga dukhai kus khobor na ekol khai ke bo
boni dara aturi taturi thapre ne sinal khanki ne kutubu boni dara no kol khai tilango tamse burit thepai dinai ne ang তোমার খাই নাই কিসা আংনো ya abo hatu khai nu kisa kibra mo khana anu tubaja si asna